tala falawa, o tātou talafo. I tala to mua, o le amatanga lawe aso nei na li patia mai le mu, o se fale o loa tu lata i le wafu i satlolonga. O lea fale o loa, e patina i tangata fai pisinisi, mai le atu asia. Na fale anga ina nisi o fale tua oi, ma lata lata atu na fuanga tu lai mai lea fale lave, i le vavea o le sunga fua, o le vai aso le nei. O le malo sir sabilina a fua ena solo le afi, ma fata mai ia inisi a mea tō tino a inga, e lata lata atu, fa pea i mata avale. E lua fale fai pisinisi na fai nei le mu. O le tau nuu atu le sosani mo le pulenga o tinei mu, ma tau i mo falavelave fa fosei. Na ma fai anti nei le solo le afi, i le fale fai pisinisi le bluebird i sa lolonga. Ua faa ngā solo nei so e ngal pulenga o tinei mu, ma falavelave fa fosei. I le mafua anga, na tūla i mai ai, lea whaalawelawe. I nisi o tala, o la soe wha mai ai le polkala me tausi si o mangai le tūlangi le Pasifika, le spread, ma le vaianga o tūstalam whasalau, a le Pasifika, i le autu, Loss and Damage Regional Training, po leanga ma afianga, o swingo le taurisi si o manga le Pasifika. O nei polkala me whailoa i nisi o lo i tau. O loo whea ngai ma le Pasifika i winga isi o le tau. Ai mei so whalawalawe whale nātura. E a awhia i motu la iti. O le nei au a onga e tau o le vaenga tūstalam whasalau. E longa pui ali ima malo le atunu u. I vaenga e aona whaatino i fo i whawhi tau li. E ono tula i mai le lumanai. E a fua mai le swingo le tau. Ai mei so whalawalawe whale nātura. E le ngata i Samoa nei. Whapea le Pasifika. Ua whalia mai le ofiso whainga palo tale au whainga o pasene. O i lātou mai ona restala ma i lātou i le iwhaiene restala. O le tolo pito mo lunga i pasene o mai ona restala. Wha amawina la sunga fuala vai asole nei. E au fia iwha le whai palo ta. Ma au whano tia iwas ful pasene. Le pae valus ful tolo pasene. Ma whale ali li numera lua. E fitus ful fitu pasene. Pei tai mai tau ina fo ile pa umo lalo leo wha ingo i lātou. E le i restala ina i niso i tu malo palota. O le tolo pito mo lalo eo fiai. Whale ata numera tolo luas ful fitu paseni. Whale ata numera mo mua tolus ful tolo paseni. Ma vai maunga lua e tolus ful fitu paseni. Ngoi le motele i sa la whai leo fiso whainga palota. Mo le ta amila sangaluna lua. I le restala ina i lātou umauanga wa ai restala. Ua whaamoe moe laso mo le masino se te mo le tausanga le nei. E tāpuni eile restala. O tangata pālota. I tala mule muli. O te tala ina neile restala o a onga pisinisi whaalapatonga. E ka le sia nu umamatanga luinga. E fia awa il savali le whaamnatuina. O le onas furto tausanga talon tuto atasi le malo Samoa. Sa noa le afiangal komsino tine mum falawla fafosei. Tanu masa peto ne maunga. O te tala awa no mo falapatanga te itasi uma. E fia awai lea wha moe moe. O a ongai restala inel ofiso a ongai malifa. Ai mo e kalesia nu matanga lunga te itasi. E wha atino le restala le ofiso tina matama itai. A tina au nu manga fiso tai. Na tua lalo fo il komitio ta penangai mātua whanau a onga. Ai meisa ta māmati nā matatua. Ina ia whaile leise mālu tai au. Ina ia fo ia inisi o whawhitau leon tula i mai. Ono le mole manawa. O lasa toas fun matasi le masina le nei. E whaangatai le restala i nawa ongam whaalapatonga. Mo le savali le sisi ngā fua. O le nei tausanga. O tātou talafona le nei asolulu. Tō whāsoifu.